oleme siin Muhu muuseumis Juhan Smuuli töötoas. Suviti tahti Juhan palju tööd teha, aga tema suure populaarsuse tõttu segati teda tihti. Nii et kui Juhan nägi kedagi piisavalt kaugelt tulemas tema toa poole, põgenes ta mõnikord akna kaudu. Seisame siin äljava okukivi juures, millel on Katrin Pautsi tulekõnda teoses tähtis koht. Katrin Pauts käis siin inspiratsiooni saamas ja mõtteid kogumas. 2017. aastal varastati kivi ohvriandidest tühjaks. Teatavasti tavab neid, kes ohvripaikades varastavad, muistsete jumalate viha. Ikka ala lõpmata. Kena kohinu sosi ees, o sügavas otsas.